tutorial marah orang Nias. Mo khömi aga bongi. Mo u'ila rögö falukha khö kawagu ba pantai Dete Jauh. Öila. Mo u'ila mi darua mine ba gandröhö nane, fakawa mi darua mine ira nawögu. Hane tema nene ya'ugö nawögu samösa, tapi öhalö kawagu samösa. Hane zi mo uhaö khöu we, kawagu rö mo döfi iraga fakawa, so rögö matöne öhalö ia, mo döfi iraga fakawa rö öhalö ia matöne. Padahal ya'ugö nawögu samösa, ya'ugö samösa na ine zi wo khöma fakawa raga, tapi ya'ugö zi halö kawagu. Tebai u'ila ya rögö rö lowa afo khögö gu tene. Hana, ani khöu halö kawagu na? Tagiha. Mua khöu halö kawagu na, mua halö kawagu na. Hara kana ya'ugö zi wo kawagu. Me aga boni, wa khöu, omasi rö kawagu re lö'ö. Tapi ya, so khöra ga ine. Abena matö halö matö ia. Aka wa khöu we, hanya niŵa'ögu khöu.